Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar kalian? Semoga kalian baik-baik saja dan tetap diberikan kesehatan oleh Allah Subhanahu wa taala. Bantu channel kami dengan cara subscribe dan tekan tombol lonceng kalian. Terima kasih. Semoga kisah ini bermanfaat. Dengar suara aneh tiap malam. Wanita ini tak sadar tidur bersama sosok mengerikan ini berhari-hari. Saya dengar kayak ada. Seorang wanita tanpa sadar ternyata tak tidur sendirian sepanjang malam. Wanita itu mengaku sempat mendengar suara aneh. Namun tak menyangka sosok mengerikan ada dalam kasur yang ditidurinya. Meski mendengar suara aneh, wanita tersebut tak curiga dan tetap tidur di kasurnya selama berhari-hari. Peristiwa ini menimpa Rohimah yang berusia 50 tahun yang tinggal di kawasan Witana Harjo, Pamulang, Tangerang Selatan. Rohimah tak menyangka ia tidur bersama seekor ular yang berada di dalam kasur yang ditidurinya selama berhari-hari. Keberadaan ular tersebut diketahui saat anak perempuan Rohimah sedang menyapu kamar dan melihat sisi kasur yang tidak merata. Kasur tersebut sempat diperiksa dengan ditekan, namun untuk lebih memastikan, kasur tersebut disobek. Mereka terkejut melihat ular terjebak di dalam kasur. Rohimah mengira ular tersebut masuk melalui lubang kecil yang ada di pojok kanan kasur tersebut. Saya kira sih ular itu masuk dari lubang kecil. Emang ada itu di kasur lubang kecil, kata Rohimah, seperti dikutip dari suryamalang.com. Mungkin cari tikus atau apa, malah jadi nggak bisa keluar karena kan banyak pir di dalam kasur, sambungnya. Peristiwa penangkapan ular tersebut terjadi pada hari Kamis 9 Januari 2020 malam hari. Sebelum tertangkap, ular sepanjang sekitar 3,5 meter tersebut diperkirakan terjebak di dalam tempat tidurnya selama berhari-hari. Rohimah mengaku ia seperti mendengar suara ular tengah memakan tikus beberapa hari lalu. Saya dengar kayak ada ular makan tikus 3 hari lalu itu. Tidak mengira kalau ada ular di dalam kasur, ucap Rohimah saat ditemui di rumahnya pada hari Jumat 10 Januari 2020. Meski telah mendengar suara itu, Rohimah menghiraukannya. Ia masih biasa saja, masih tidur di situ. Gak taunya pas kemarin ketangkep, baru sadar selama ini tidur ada ularnya di bawah. Katanya butuh waktu sampai 3 jam untuk menangkap ular sanca itu. Kendalanya, ular terjebak di dalam pir kasur. Kendalanya ini kan ular panjang dan cukup besar, dan di dalam kasur ada pir itu yang menyulitkan. Ada 3 jam ditangkap sampai jam 12 malam, kata anak Rohimah yang bernama Teguh. Menurut Teguh, kesulitan dalam proses penangkapan ular membuatnya harus menggunakan peralatan khusus seperti tang. Proses penangkapan ular tersebut menjadi perhatian warga setempat. Warga pun akhirnya ikut membantu Teguh menangkap ular itu. Mereka membantu merobek kasur berukuran 160 x 200 cm yang biasa ditidurinya. Setelah menemukan ular di rumahnya, kini Rohimah menumpang tidur di rumah anak laki-lakinya yang bernama Teguh bersama kedua cucunya. Saya tidur di samping rumah anak sama cucu. Untuk kasur kan emang 2 saya tumpuk, satunya yang ada ular, yang satu lagi saya dirikan gak saya tiduri karena takut. Tutupnya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar kalian? Semoga kalian baik-baik saja dan tetap diberikan kesehatan oleh Allah Subhanahu wa taala. Bantu channel kami dengan cara subscribe dan tekan tombol lonceng kalian. Terima kasih. Semoga kisah ini bermanfaat.